pawb. Wel, mae 2016 bron ar ei ddiwedd, a mae wedi bod yn flwyddyn absolutely f***ing mental. O Brexit i Bowie, o Trump i dîm Cymru yn yr Euros, dyn ni wedi gweld rhai o'r straeon fwyaf anhygoel eleni. Dyma fy 10 holl stori o flwyddyn 2016. Be ti'n meddwl, May? Fi'n mynd i ddechrau gyda rhywbeth sydd wedi bod yn boblogaidd iawn yn ddiweddar. Chi siŵr o fod wedi gweld y fideos ma? A mwy na thebyg, chi wedi bod yn rhan o un. Mae pawb wedi wneud un, ond fy hoff rai oedd y rhai gyda'r cŵn. Chi'n cofio nôl yn yr haf pan oedd Pokemon Go yn bach o thing? Nathon ni hyd yn oed wneud fideo amdano fe. Erbyn hyn, mae'r app wedi cael ei lawrlwytho dros 1 biliwn o weithiau. Un o'r apps mwyaf boblogaidd erioed. Mae'n oer nawr. Pwy sy'n eisiau Pikachu nawr? Damn, Daniel. Damn, Daniel. Fideo daft, ond really feiral. Erbyn hyn, mae'r ddau yn teithio o gwmpas America yn hyrwyddo sgidiau a wneud fideos ar YouTube. Dath tristwch mawr unwaith eto yn mis Hydref, wrth i Twitter cael lawr fain. Achosodd hyn yn y dyddiau olaf i filoedd rhannu ei hoff fains a chreu rhai newydd. Cof am fain, dyma fy hoff rhai. I'm in my mum's car. Broom, broom. Get out my car! Aww. Story time. The ladies congregate here every day to scope out the hot dudes. Yeah, we do. Oh shit, what up? Chi'n cofio dat boy? Fe oedd y broga dath mas o unman. Fi dal ddim yn gwybod pam. O un broga i broga arall. Mae Kermit o'r Muppets di dominyddu'r we. Beth yw we gyda brogaod ar we? Un o fy arwresau eleni oedd y ferch yma. Simone Geertz o Sweden, gyda'i gadgets a robots di-angen. Di-angen. Cafodd ei fideos miliynau o views, ac erbyn hyn, mae Simone yn teithio o gwmpas y byd yn creu fideos am ei robots silly. Mae rhaid i fi siarad am y stori yma, gan ei fod i digwydd dwywaith. Gwylan yn cwmpo mewn i fat o gyrru. Dwywaith! Ni'n aros nawr am y drydedd. Heb os, y creu sydd wedi para hira eleni yw'r bottle flip. O rhai syml, i'r rhai eithafol. Heb os, hwn oedd stori mwyaf eleni. Mis diwethaf, dysgodd yr NERC, neu'r Natural Environment Research Council, am y peryglon a'r mwynhad sydd yn dod o crowdsourcing, wrth iddyn nhw ofyn ar y we am awgrymiadau am enw am ei llong ymchwil newydd. Anghofiwch am referendum Ewrop. Dyma oedd y bleidlais bwysica eleni. A pha enw nath dros 100,000 o bobl bleidleisio amdano? RRS, Boaty McBoatface. Nath nhw ddim actually enwi'r cwch yn RRS Boaty McBoatface. Yn y diwedd, oedd e'n RRS David Attenborough. Wel, dyna ni, 2016 wedi dod i ben. O leia fod na ddigon i siarad amdano. 2017? Pwy a oer. Falle fydd George Osbourne yn mynd â Strictly, nawr bod Ed Balls wedi wneud mor dda. Beth am The Cat Food Challenge? Bach yn messy.